Ngabonga wasezulwini, ngabonga omhle, ngabonga namandla. Ngegama lenkosi uJesu siyabonga ekseni. Mandibulise, mathathe ithuba ndibulise. Ndibulise umoya engcwele. Ndibulise umzimba kaNkulunkulu. Ndibulise umzimba kaKristu. Ndibulise abangcwele abahlanjwe ngegazi lenkosi uJesu. Ndibulise utata uPostile, ndibulise umama uPostile, ndibulise utata, ndibulise umama, ndibulise ulutsha, ndibulise abantwana abancinci, ndibulise uDavid oshayelayo keyboard phayemva egameni lenkosi uJesu. Akhe siphakame sishayele uNkulunkulu izandla, shayela uNkulunkulu, shayela uNkulunkulu, shayela uJesu. Shayela kakhulu, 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 shayela uNkulunkulu. Hallelujah, hallelujah. Singahlala phansi, singahlala phansi. Namhlanje sawuthetha ngegama. Namhlanje sawuva igama likaYesu. Sawuva igama likaYesu. Uthixo namhlanje ufuna sive igama likaYesu. Sive amandla egama. Namhlanje uNkulunkulu uthi unguThixo onekhwele. Uthi ungakhonzi abanye uThixo kodwa ukhonze yena yedwa, yena okhuphayo kwilizwe lobukhoboka. Sizogoduka sishekelwe ile nyanga, kule nyanga izayo kuyagodukwa. Uzungakhonza abanye uThixo xa ufike eEastern Cape. Uzungakhothami kwabanye uThixo xa ufikayo. Uzungakhothami kwabanye uThixo. Ngoba uzofika eEastern Cape ukukhothanywa kwabanye uNkulunkulu. Kodwa wena mntaka kaNkulunkulu ungakhothami. Unalo igama okhothama kulo. Siza yezwini. Siva uNkulunkulu uthini. uPetros enoYohane baxoxiswa ngegama. Baxoxiswa ngenxa yegama. uPetros noYohane baxoxiswa ngenxa yegama. Baza kuxoxisa nawe ngenxa yegama. Mawufike eEastern Cape ukuthi wena ngegama likaYesu mina ndikhonza uNkulunkulu ophilileyo, bakuxoxise ngenxa yegama. Bakubuza imibuzo ngenxa yegama. Ngoba thina sibuza imibuzo ngenxa yegama. Alendiva. Ndiyaxoxisa igama. Uma ezingxoxweni ngenxa yegama. Bakubuza imibuzo. Babuza imibuzo ebubudenge. Ngoba igama likaYesu ligama esalinikwayo phezulu ezulwini. Ayilogama nje lisuke lehla, ayilogama nje lisuke lavela, kodwa uNkulunkulu othumela igama. Ngoba kwagqitywa khona ezulwini, kwagqitywa ngegama. Wathi sawuthuma bani nezantsi emhlabeni, yavela imbolekethethe esithumona bawo. Ngenxa yegama, ngenxa yegama. Linamandla ligama, linamandla ligama. Kwathiwa uMaria uyokuzala unyana athiwa igama ukuba unguYesu. Akaboyesu nje, akaboyeswana nje, kodwa unguYesu onamandla. UnguYesu ophethe ukuphila, unguYesu ovusayo, okufileyo kuvuke. Ngenxa yegama baxoxiswa ngenxa yegama.
masingena kule ncwadi Amen. Jesus. Nkosi Jesu. Ake siyeni kumaRoma. Romans. Amen. Khawuye kumaRoma chapter 3. Jesus. Funde ku verse 1. Amen. Ke sive eligama kuthethwa ngalo. Amen. Ke sive igama. Sifuna kwincwadi yakwabaseRoma chapter 3. Verse Verse 1. 1. Amen. Sithi isihloko incaso iyaphendulwa. Nkosi yami. Verse 1. Ugqithisele ngantoni na ngoko umYuda kwabanye? Kunceda ntoni na ukwaluka? Verse 2. Kukhulu ngendlela zonke. Kuba ke ukuqala baphathiswa izihlabo zikaThixo. Kuyini nakhona ukuba abathile abakholwanga? Ukungakholwa kwabo kokuphuthisa. No. Chapter 3. Chapter 3. Chapter 3 verse 1. Amen. We are God. Uye ne? Amen. Okay. Yeah. Amen. Verse 3. Kuyini nakhona ukuba abathile abangakholwanga? Ukungakholwa kwabo kokuphuthisa na ukuthembeka kukaThixo. Nakanye uThixo yena makabe nenyaniso. No. Sorry. Sisenzo. All right. Sisenzo, sorry. Amen. Sisenzo, chapter 3. Yeah, sorry. Chapter 3. Chapter 3 Sisenzo. Amen. Yeah. AyikomaRoma. Amen. Sifuna kwincwadi yezenzo zabapostile chapter 3. Nkosi yami. Verse 1. Isihloko sithi ukuphiliswa kwengqiba elisisiqhwala. Nkosi yami. Verse 1. Kaloku uPetros noYohane babenyuka bendawonye besiya etempileni. uPetros noYohane bayenyuka bayetempileni. Nkosi yami. Kuthiwa kukho indoda eyayigqiba. Nkosi yami. Bona uYohane noPetros bona bayetempileni. Nkosi yami. Le ndoda ingqibayo iphambi kwetempile. Ibane ifumana i-10 cent ne-20 cent. Bayayidlula le ndoda bangene phakathi etempileni. Baphume. Baphinde babuye. Nkosi yami. Bayiphinde bayinike irandi ne-2 bayishiye iphadle bona bangene etempileni. Nkosi yami. Amen. Hallelujah. My God. Yo. Bona bangene etempileni. Nkosi yami. Kodwa kwakusiva uPetros noYohane nabo baye etempileni. My God. Kodwa bona kwenzeka ntoni kubo? Jesus. Besiya etempileni ngexesha lomthandazo. Ililixa lesithoba. Jesus. Verse 2. Kwaye ke kuthwelwe ndoda ithile ibisisiqhwala kwasekuzalweni kwayo. Ababebeyibeka imihla ngemihla emnyango wetempile. Le ndoda isisiqhwala. Le ndoda izelwe injalo. Nkosi yami. Babebane beyibeka ngoba bafuna ukuzuza Nkosi yami. abazalana nayo. Amen. Ukuba babo bangene etempileni bona Nkosi yami. bayishiye yona ngaphandle icela amalizo. Iya Lowo kuthiwa mhle ukuba icela amalizo kwabangenayo etempileni. Verse 3. ilela kwabangenayo Etempileni. etempileni. Yeah. Aba bangenayo etempileni bayayinika
ugqiba kwabo bayishiye ngaphandle bangene bodwa etempileni. Bangene bodwa etempileni bayishiye bona benike irandi. Ugqiba kwabo bangene etempileni. Asiye mama. Verse 3. Elathi yakubona uPetros noYohane beza kungena etempileni, yacela ukuba bayilize. Kwakuyicela uPetros noYohane nabo bayilise. Icela madoda okanye icela abafundi bakaYesu. Icela abathandiweyo. Icela abagcwele umoya oyigcwele ngoba yayimile ePentekoste ku-chapter 2 babegcwele ngamandla kamoya oyigcwele ngoba baphela etempileni ku-chapter 3 samba kuba kwenzekani kuba ma. Verse 4. Utheke uPetros enoYohane eqwalasele kuye wathi, khangela kuthi apha. Yabagqala ke ilinde ukwamkela into kubo. Ilindile into kubo ngoba iphela ukufumana indoda egqibayo. Iphela ukufumana kodwa ngoku icela uPetros noYohane. Verse 6. Wathi ke uPetros, isiliveri negolide andinayo. Uthi uPetros, isiliva negolide andinayo. Ndifuna ukuthi mawufika e-Eastern Cape ubanike igama likaYesu. Jesus. Ufika ubanike igama likaYesu. Bonke abacelayo ubanike igama likaJesu. Yama. Wathi ke uPetros, isiliveri negolide andinayo. Yeah. Kodwa endinako ndikunika khona egameni likaYesu Kristu umNazaretha, vuka uhambe. Unikwa igama akanikwa ngamali ngoba aba banamali kodwa baphethe igama elinamandla, igama elivusisa isishosha sihamba ngenyawo. Jesus. Hallelujah. Baphethe igama, baphethe igama bavelileyo, abaphethanga mali kodwa into abayiphethele igama elikabani, igama elikaYesu. Lilo eli balinika le ndoda. Asiye mama. Verse 7. Wayibamba ngesandla sokunene wayivusa, zomelezeka ke kwalapho ibanjwa ngesandla le ndoda yatsho yomelela, amaqatha ayomelela, yema ngenyawo yatsibatsiba le ndoda yaphakama ivuya. Jesus. Yeah, ma'am. Nkosi. Verse 8. Yesuka umtsi yema yahamba yangena nabo etempileni, ihamba itsiba imdumisa uThixo. Le ndoda yatsibatsiba ngoba iyavuya ngoba ngoku iphakamile, iyekile ngokuxhwala, ngoku ihamba ngeenyawo zayo. Kodwa ibizalwe ingakwazi ukuhamba, ngoku iyakwazi ukuhamba, ngoku iyatsibatsiba ingena nabo etempileni. Basingabashinga phandle, basingene nabo etempileni. Jesus. Basingene nabo etempileni, singabaniki imali kodwa sibaniki igama elikaYesu. Sibanike igama likaYesu. Jesus.
singene nabo etempileni Jesus. singabashiyi ngaphandle Amen. kodwa sibanike igama lizobaphakamisa, igama linamandla ngoba lagama linamandla Amen. ngoba ligama likaYesu. Nkosi yami. Jesus. Sanikwa lona lagama, Amen. alikho elinye igama, Hayi. alikho elinye ngaphandle kwegama likaYesu. Nkosi yami. Asinalo elinye igama ngaphandle kwegama likaYesu. Hallelujah. Salinika igama likaYesu. Jesus. uThixo walincama lagama, Amen. wancamela thina. Jesus. Jesus. Nathi masibanike igama, Amen. abantu masibanike igama, Jesus. masibanike igama. Amen. Sifuna imali simnike igama Amen. ngoba igama lizamnceda igama. Imali izophela imali ngoba laa ndoda yayiphela imali, wayifumana namhlanje aphinde abuye ngomso, akanayo igqibile lebenayo. Amen. Kodwa namhlanje siva kuthiwa wanikwa igama. Jesus. Enkosi. Siva kuthiwa wanikwa igama, yanikwa igama Amen. kuba le ndoda yeziqhwala. Amen. Jesus. Nathini mama Verse 10. Bayazi nokuyazi ukuba ingulowa ubehlalela amalizo emnyango omhle wetempile. yaziwa ngabaphi? yaziwa ngaba bebeshile bebeshiye phandle ngoba bebeshiye phandle bayayazi kayingenayo ngoba ingena phakathi etempileni kule ndawo baza kuyo nayo bayamangaliseka ngoba bayibona nayo ingena phakathi. Jesus. Babangathi bayiphakanyiswe intoni? Bayiphakanyiswe ligama besishiye phandle thina Nkosi yami. kodwa ngosibona ingena phakathi. Hallelujah. Ingeniswe intoni phakathi? Ingeniswe ligama phakathi. Ingeniswe intoni apha endlini? Ingeniswe ligama. Amen. Hallelujah. Nakubamba igama. Hallelujah. Nakubamba igama. Jesus. Sithanda sithetha ngegama. Jesus. Igama elingaphezu kwamanye amagama. Jesus. Asithethi ngegama nje. Sithetha ngegama Nkosi elokungama. uJesu. Sithetha ngegama elohlula abathakathi. Jesus. Hallelujah. Sithetha ngegama. Jesus. Igama likaYesu. Oh yes, Lord. Iyabamba. Oh yes, Bathi Jesus. khiphu umbilini. Bathi nqa yilonto ihlileyo kuyo. Verse 11. Ke kaloku sakubona ukuba isiqhwala esiphilisiweyo sibambe ngesandla oPetros noYohane bonke abantu babalekela kubo. Nkosi yami. Bonke abantu babekhona Nkosi yami. babalekela koPetros nakuYohane. Amen. Mababalekele kuYesu abantu bazalwane xa bebona wena. Yeah. Mababalekele kuThixo abantu xa bebona wena. Igama lenkosi uJesu. Jesus. Babalekela kuPetros nokuYohane. Jesus. Zange babalekele kwenye indawo ngoba Amen. babone ummangaliso. Amen. Babona phambi kwabo kuphila umuntu bebane bemgqitha bebane bemnika i10 cent nerandi ngoba bambone phakathi engenile etempileni naye. Jesus. Hallelujah. Siya mama. Amen. Jesus bonke abantu babalekela kubo evarandeni kuthiwa yeka Solomon. Babalekele ebrandini ekuthiwa ikaSolomon. Nkosi yami. Ibrandi ekuthiwa ikaSolomon. Amen. Babalekela kuyo ngoba yakhiwe nguSolomon. Yeah. Amen. Yakhiwe nguSolomon. Amen. Uyena kaDavide. Amen. Jesus. Solomon. Amen. uDavide zanga yakhe kodwa wayokho uSolomon. Amen. Yiyo lebabalekela kuyo ngoku. Jesus. Hallelujah. Amen. Siya mama. Beqhuphuke umbilini kakubi. Bekhipha kumbilini bazalwane. Sawukhipha kumbilini kuba akuhlanga mos. Amen. Kukhona ukoyika kuyancangazela. Uyoyikela ngoba baqala uyibona leninto. Nkosi yami. Zange bayibona. Amen. Bathi khipha umbilini. Jesus. Hallelujah. Amen. Siya mama. Verse 12. Akukubona ke oko uPetros waphendula kubo abantu, madoda maSirayeli, yini na ukuba nimangaliswe yile nto? Nkosi yami. Kanjalo yini na ukuba
nisijonge ngathi simenze wahamba ngawethu hayi babe njalo manje Nkosi yami. apho uPetros uveza into ayingomandla wabo lana ancethele umuntu Nkosi yami. bona bacinga babona ngamandla kaPetros Amen. kanti ayingomandla wabo Nkosi yami. ngamandla egama Amen. ngamandla egama Nkosi yami. uPetros wabiza igama likaYesu Amen. bona bakaphakama Jesus. waphakama ngenxa yegama Hey. ayingomandla wabo ayingowabo amandla nokwenzekayo asikwenzi ngamandla ethu kodwa ngamandla egama Amen. ngoba igama linamandla Jesus. igama laphakama ekufeni Amen. laphakama igama selingaphansi phansi komhlaba sebesithi bagqibile kodwa laphakama igama ngoba linamandla igama lokuphakama Amen. ngoba Hallelujah. amandla labafumana kuNkulunkulu Amen. Jesus. asenze ngamandla ethu Hayi. asenze ngamandla ethu Hayi. kodwa senza ngamandla egama Nkosi yami. lilo lodwa ligama Amen. thithi noba ubheke e-Eastern Cape uthemba igama Amen. xa ufike e-Eastern Cape uthemba igama Jesus. sebequbutha bona kwabanye othixo kodwa wena ungaqubuthi uthembe igama Amen. Jesus. abakhonza abanye othixo Yeah. abantu nguthixo nekhwele Jesus. nguthixo wakho wakhuphayo kwilizwe kwilizwe Laseyiphuthi. laseyiphuthi Amen. ungakulibali Nkosi yami. singakulibali bazalwane Jesus. basakhutshwa Amen. iifemeli zethu zona seseyiphutha Hey. kodwa thina saphuma Sakhutshwa. sakhutshwe iphutha Nkosi yami. xa bona bequbutha wena ungaqubuthi wena uqubuthi kwegameni kaYesu ngoba wakhutshwa Ngokukhutshiwe wena. wena uqubuthe egameni kaYesu Nkosi yami. ngoba wakhutshwa Jesus. bangakhutshwanga bona bayaqubutha wena Jesus. ukhutshweyo uqubutha kuYesu Jesus. Amen. Hey. Nkosi yami. uqubuthe kuYesu Amen. and bazawuthetha bethethe ngenxa yegama Nkosi yami. ngoba nabo Petros bethethiswa ngenxa yegama Nkosi yami. bathe bavalelwe bafakwe entolongweni Jesus. ngenxa yegama Jesus. bengakhange babulale mntu My God. haleluya asiyema Jesus nangokwethu ukuhlonipho verse Abraham noIsake noYakob uThixo woba wobethu umthikisile umkhonzi wakhe uYesu. Amen. uthixo woba womkhulu Nkosi yami. uthixo simkhonzayo Amen. ayekhonza ngoba womkhulu Amen. kodwa ngoba umkhulu baphinda baphume endleleni bayeke umkhonza bakhonza abanye uthixo Jesus. kodwa thina samkhonza uthixo Amen. nathi sizalelwe apho ba umkhulu bethu abesalele khona kodwa amandla asibamba nathi asikhuphe iphutha asikhuphe iphutha manje Amen. samkhonza uNkulunkulu Jesus. lona nguthixo woba umkhulu wayekhonza Amen. asiye mama uThixo woba wobethu yeba umzukisile umkhonzi wakhe uYesu enamnikelayo namkhanyela ebusweni bukaPilato nina Oh. unikelwa Hey, namni. ngaba bamkhanyelayo Sure. Nkosi yami. uYesu kodwa wathini wamvusa uThixo uThixo uvusa uYesu Nkosi yami. owanikelwayo Sure. uba makabulawe Jesus. bakhona bamnikelayo bakhona bamnikelayo ukuba makabulawe kanti abazi ukuthi licebo Nkosi yami. likaThixo Amen. ukuba makafe ukuze azobheke hadisi ayolanda isikhiya sokufa Amen. ngoba ukufa kuzovalwa Nkosi yami. ngoba isikhiya sikuye uYesu Amen. asiye mama sive sizoyigqiba akubona ukuba yena ugwebe ngelithi makakhululwe verse 14 ke nina namkhanyela oyingcwele onilungisa bakhanyela
ilungisa bakhanyela ongcwele abamazi uba ungcwele abamazi uba ulilungisa ngoba bona bangabamalungisa ngoba bona bangcwelanga ngoba bambona nombona kodwa igama lona bayabazi kodwa balazi igama ukuthi liphethe amandla abalazi igama ukuthi liphethe ukuphila abalazi igama ukuthi livusa okungekhoyo kube khona ngoba ligama lika Yesu ligama elikhulu asiye mama Nacela ukuba ninikwe indoda engumbulali. Bacela ukuba nabanikwe indoda engumbulali endaweni banikwe leli lilungisa bakhanyela elilungisa bafuna umbulali ngoba nabo bangababulali ngoba bangababulali nabo ngoba bafuna indoda engumbulali abayifuni leli lilungisa ngoba izokulungisa abangababulali bayeke bangababulali abathakathayo bayeke ukuthakatha ngoba igama esinalo liyathakatha ngaphezu kwabathakathi Jesus. igama lika Yesu lithakatha ngaphezu kwabathakathi ngoba likhwela amandla navuke kufeni asiye mama. Verse 15. Keyona imbangi yobomi nayibulala awayivusayo uThixo kwabafileyo. Owayivusayo uThixo kwabafileyo. Nina nayibulala. Nayibulala nayikhanyela. Jesus. Nayibulala nayikhanyela. Jesus. Indoda ililungisa. Hallelujah. Hallelujah. Ungayibulali le ndoda. Nawe ungayibulali ikhanyele. Ungathi mawuhamba ubheke Eastern Cape uyikhanyele le ndoda. Ilungisa ukhethe umbulali. Ngoba babulali bayakhethana. Ababulalayo bayakhethana. Abalungisa ayakhethana. Khetha ilungisa kunombulali. Khetha ilungisa kunombulali. Khetha ilungisa kunombulali. Hallelujah. Asiye mama. Esingamangqina ako oko thina. Verse 16. Nangenxa yokukholwa kwigama layo lo nimbonayo nimaziyo. Funeka sikholwe kuqala egameni lika Yesu. Sizokuqonda kakuhle. Ngoba kubakhona abantu abalibiza igama kodwa bakholwa kulo. Bayalisebenzisa igama lika Yesu. Libakhanyele. Kodwa basikholwe egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. Asiye mama sizovala. Jesus. Amen. Nangenxa yokukholwa kwigama layo lo nimbonayo nimaziyo limomelezile igama layo. Lona nimbonayo limomelezile igama. Uphi lowo kuthethwa ngalolu phakamileyo ebesisikhwala ngoba omelezwe ligama lika Yesu. Igama liyomeleza. Liyomeleza igama. Jesus. Lona nimbonayo womelezwe ligama lika Yesu. Lowo ebehleli ngaphandle wangena phakathi etempileni womelezwa ligama. Wamelezwa ligama. Limomelezile lowo nimbonayo. Asiye mama. Lwathi ukholo olungayo lwamnika oku kuphila kupheleleyo. Le ndoda inethwe ukholo
lwayo ngoba nayo iyakholwa ngokuthethwayo kuthethwa ngeligama likaYesu kuthiwa mayiphakame ihambe nayo yatsho yakholwa incedakele ke ngenxa yokholo ngoba uba ukholwa akekho uncedakale kodwa igama lona libe likhona namhlanje sizothi kholwa egameni lenkosi uYesu sizothi namhlanje kholwa sawungekho apha etempileni kodwa kholwa sawungekho apha ngaphakathi kodwa sithi kholwa kholwa egameni likaYesu asiyema verse 17 nangoku bazalwana ndiyazi ukuba nenze ngokungazi njengabo nabo abaphathi benu verse 18 ke uThixo izinto abazixela ngenxa engaphambili ngomlomo wabo bonke abaprofeti bakhe zokuba uKristu eve ubunzima uzizalisele wenjenje naku zizinto zazichazwe ngaphambili ezizenzekayo zizinto zazithethiwe ngaphambili kuThixo ngabo abaprofeti ubani ukhona lo uzayo ukhona lo unamandla khona lo uyaphilisa igama lakhe linamandla igama lakhe ligcwele ukuphila asiyema verse 19 guqukani ke ngoko nibuye ukuze ziqinywe izono zenu guqukani ke ngoko nibuye ukuze ziqinywe izono zenu ngabangakholwayo babaguquke abangalikholwayo igama elimisiweyo phansi kwelanga babaguquke babuye kwindlela zabo haleluya asiye baba ngokokuze afike amathuba okuphumza evela ebusweni benkosi verse 20 ithume uYesu Kristu owayevakalisiwe kuni ngenxa engaphambili wavakaliswa uYesu kumathuba ngaphambili uYesu wavakaliswa namhlanje usavakaliswa akakayekwa ukuvakaliswa usaye kuvakaliswa asilo verse 21 lowo kumele okunene ukuba amazulu amamkele kude kufike amaxesha okubuyiswa kwento zonke awawathethayo uThixo ngomlomo wabo bonke abaprofeti bakhe abangcwele kususela kunaphakade verse 22 kuba uMoses okunene wathi kobawo inkosi uThixo wenu iya kunivelisela umprofeti njalo mama ithetha ngoMoses uba naye uMoses wayithetha lento uThixo uyakuvelisa umprofeti wenu kumaxesha ngaphambili umprofeti lo mprofeti uthethwa ngaye uYesu leli gama linamandla leli gama silivayo apha kuthiwa liphilisile ligama likaYesu kwathethwa ngalo kwangaphambili haleluya asiye mama onjengamnje zenimve yena kuzo zonke izinto asukuba eyakuzithetha kuni lilive nina igama kwizinto akuzithetha yena asiveli igama elikaYesu igama akhona amagama kodwa elinamandla lelikaYesu akhona amagama ayaphelelwa akhona kwasekudaleni sasiwava amagama ayekhona kubane kusiwa kuwo lwamagama kodwa abhanga kodwa lahle
lahlekela kaYesu lisekhona, lahlekela kaYesu lisebengona phakathi, ngoba ligama likaYesu. Amen. Jesus. Yo. Amen. Igama likaYesu. Nkosi yami. Amen. Asivale mama. Jesus. Sayigqibezela ngenye ilanga. Amen. Ake siye kuDaniel Amen. chapter 3. Jesus. Ake siye kuDaniel chapter 3. Ufunde pha kuverse, qale pha kuverse 12. Sifuna incwadi kaDaniel chapter 3. Ivesi verse 12. Isihloko sithi uShadrach noMeshach noAbednego bayana ukuqubuda kumfanekiso. Verse 12. Kukho amadoda angamayuda. Khayibamba kancinci mama. Ndifuna nawe wale. Ukuthiwa pha kuwena uqubuda emfanekisweni. Uziwale nawe uthi hayi ngeke ndiqubude. Ndifuna uzale kuba lamadoda lamadoda amathathu ala uqubuda emfanekisweni. Ngoba uThixo uthe uThixo nekhwele. Asiyama. Jesus. Kukho amadoda angamayuda owamise enkonzweni yokuphatha ilizwe laseBhabheli, uShadrach noMeshach noAbednego. Lamadoda akakhathali nguwe kumkani, akababusi othixo bakho, akaqubudi kumfanekiso wegolide. Lamadoda ayengakhathali. Lamadoda ngoba ayamazi owawo uThixo. Ayengakhathali, ayengafuna ukuthobela ukumkani. Kuyinto ukumkani ayithethayo. Ngoba siyakhumbula ukuba ngaphambili ilizwe belilawulwa zikumkani. Ikumkani zifune kwenzeke ukuthanda kwazo, kungenzeki ukuthanda kukaNkulunkulu. Kodwa ngoku siva amadoda amathathu. Iyamama. Verse 13. Wazawathi uNebukadnezari equmbile eshushu mabaziswe oShadrach, Meshach and Abednego. Aziswa ke lamadoda phambi kokumkani. Verse 14. Waphendula uNebukadnezari wathi kubo, nenza ngabomna Shadrach, Meshach and Abednego ukuthi ningambusi uThixo wabo. Lamadoda asiwa kukumkani omathathu. Ukumkani kuthiwa uqumbile usisifu ngoba ukhaya uthotyelwa. Ngoba uva lamadoda amathathu ingathi akafuna ukuthoba. Khaya ukuthotyelwa. Ikumkani ithi nenza ngamabomi na ukuba ningandithobeli, ningambuso wabuThixo nombisayo. Umisa njani uThixo wakhe ekhona uThixo omkhulu? Ungamisa uThixo khona uThixo. Misa uThixo. Umisa njani? Asike mama. Ningaqubudi kumfanekiso wegolide endiwumisileyo. Verse 15. Ukuba nithe ngoku nalungela ukuthi ngexesha lokuva kwenu izwi lesigodlo nelembhande nelekitare nelomrhubhe nelohadi nelogwali nelezinye iintlobo zonke ezibethwayo niwe phansi. Lezi zinto ezoza zikhaliswa ukuze bonke abantu baqubuthe. Kodwa bona zange baqubuthe. Lamadoda amathathu wona zange aqubuthe. Zakhaliswa ezi zinto zikhaliswayo, kodwa lamadoda amathathu akaqubutha wona.
ngoba yamazi owabuthixo. Haleluya. Ndifuna nawe umazi uthixo wakho, umazi songekho kule ndawo. Wazi ukuthi owakho uthixo unguthixo owavuke kufeni. Kuye yedwa ke khona uthixo. Noma bangakhona abanye othixo babahombise, babebenze babe bahlana, babenze babe namehlo, kodwa bathethi kodwa baboni. Ungabaqubuthi wena baba Thixo, kodwa uqubuthe uthixo wakudalayo. Haleluya. Asiye mama. Nikubude kumfanekiso endiwenzileyo kolungu, kodwa ukuba anithanga niqubuthe nojulelwa kwa oko ezikweni elivutha umlilo. Bathenjiswa ngomlilo ukuba baqubuthanga, bathenjiswa ngomlilo. Usungoyiki noba ungathenjiswa ngomlilo, usungoyiki ufane nalamadoda amathathu ngoba nawo zangoyike, kodwa athenjiswa ngomlilo. Athenjiswa ngomlilo kodwa usungoyiki ngoba nabo zangoyike. Asiye mama. Kubani na ke uThixo oya kunisindisa esandleni sam? Verse 16. Baphendula oShadrach, Meshach noAbednego bathi kumkani Nebukadnezar, akufuneki kuthi ukuba sikuphendule ngale ndawo. Funa ungaphenduli, funa ungaphenduli. Sebeyithetha le nto yabo kodwa ungaphenduli, ngoba la madoda sengaphenduli. Ungaphenduli yonke into sebethetha. Jesus. Ngoba uyabuza kumkani uba ngophi na uthixo uyolikhulu uyalikhupha na xa lifakwe emlilweni, kodwa bathule. Asive baba uthini na mama. Verse 17. Ukuba uThixo wethu esimbusayo unako wasisindisa ukuba uthixo wethu elivutha umlilo unako uyakusindisa emlilweni ovuthayo. Uyakusindiswa nawe uthixo uba unako, uyakusindisa. Sibekuthembise ngomlilo, akusindise uNkulunkulu. Asiye mama. Wasisindisa ezikweni elivutha umlilo nasesandleni sakho kumkani. Bayamcelela uba nasesandleni sakho kumkani. Njengoba nje uthina singabakho, kodwa ukhona uNkulunkulu onguThixo uyasisindisa nakwesakho isandla kumkani. Uyasisindisa nakwesakho isandla kumkani. Njengoba kumkani becinga nje singababo, asingababo. Thixo uyasisindisa esandleni sonke ndawo. Njengoba uSathana acinga nje ngowakhe awungowakhe, uThixo uyakusindisa esandleni sakhe. Haleluya. Asiye mama. Verse 18. Ke ukuba kunjalo makwazeke kuwe kumkani ukuba asiyi kubabusa othixo bakho, asiyi kubabusa othixo bakho. Namadoda nesibindi ayathetha ngesibindi, akoyiki akangazazeli, usungoyiki. Sebesitsho bathi bakubekele umlilo, ungoyiki, ungoyiki, ungoyiki. Asiye mama. asiyi kuqubutha kumfanekiso wegolide omisileyo. Asiqubutha kumfanekiso omiswe nguwe kumkani. Ngeke siqubuthe ngoba lo mfanekiso umiswe nguwe. Ukhona uThixo esiqubutha kuye, ukhona uThixo onguThixo, ukhona uThixo owadalayo, ukhona uThixo owadala izinto zonke, ukhona uThixo ongumdali esiqubutha kuye. Jesus. Asihambe siqubutha nje, asihambe siqubutha nje. Ninamandla legama, alidinge legama uye
kwezinye indawo alidingi eligama uye nkosiyazi, alidingi eligama ukubona uye phansi kwamanzi uyambona izinto eziphansi kwamanzi, alidingi into. Igama likaYesu linamandla ngoba likhwela ukuphila, likhwela amandla. Igama likaYesu lilolodwa esinqubutha kulo, asinqubuthi kolodoli, asinqubuthi kwimifanekiso eqinqiweyo, sinqubuthe egameni likaYesu. Jesus. Sinqubuthe egameni likaYesu. Asiqubula lo Ashera. Sinqubuthe kula magama, kodwa sinqubuthe kwigama likaYesu. Sinqubuthe kwamanye uThixo, qubuthe uNkulunkulu. Hallelujah. Asiye mama, siyayivala. Verse 19. Wasuka uNebukadnezari wazala bubushushu nokumila kobuso bakhe baba bubi kuShadrach, Meshach and Abednego. Waphendula wathi, iziko malenziwe libe shushu ngokuphinde kasixhenxe. Kuthiwa iziko malibe shushu xa maliphindaphindwe kasixhenxe, ngoba uNebukadnezari ubona ukudelelwa apha ebemba ekumkani, eqhele ukuthotyelwa, kodwa lamadoda amathathu akathobi. Ngoba ukhetha ukubasa umlilo awafake emlilweni, khetha wafake emlilweni. Usungoyiki, usungoyiki, bazakufaka emlilweni, uvume bakufake emlilweni. Kodwa indoda yamadoda ikhona izawungena nawe, ihambe nawe emlilweni, izawuhamba nawe emlilweni. Asiye mama. Kunoko kufudula lisenziwa shushu ngako. Verse 20. Wathi kumadoda anobukhoti empini yakhe, makababophe oShadrach, Meshach and Abednego abajulele ezikweni elivutha umlilo. Kuthiwa makabotshwe elamadoda ukuze angene phakathi emlilweni. Nako kwenzeka, cinga nawe xa ubotshiwe ungene emlilweni, engakho nto phofu ubuzoyenza ngoba ngumlilo lungena kuyo. Noba ubungabotshwanga kodwa bona babotshwa bafakwe emlilweni. Kwenzeka ntoni mama emlilweni? Verse 21. Asa lamadoda abotshwe enehembe zawo neengubo zawo zangaphansi. Lamadoda anxibile, abaka anxibanga, abotshwa enxibile. Abotshwa enxibile, akuthiwa makaphulula impahla kodwa abotshwa enxibile. Asimama siye mama sizawuvuba kwenzekani. Neengubo zawo zangaphansi. Yeah. Nezokwaleka. Nezokwaleka. Nezinye iingubo zawo. Nezinye Ajulelwe ezikweni elivutha umlilo. ajulelwe ezikweni lomlilo. Verse 22. Yes. Kwathi ngenxa enokuba ilizwi lokumkani belibukhani, Yeah. neziko belinziwe lashushu Ishushu. ngokuncamisileyo, ngenxa yoko ilangathe lomlilo Yeah. lawabulala loo madoda abafunqulayo oShadrach, noMeshach and Abednego. Kutsha amadoda ebefaka oShadrach noMeshach noAbednego ngawo lanatshayo. Kutsha amadoda ebefaka uShadrach noMeshach emlilweni. Kutsha wona bazawutsha nabo abafaka wena emlilweni, bazawutsha nabo, bazawutsha abafaka wena emlilweni. Wena uzosinda emlilweni, wena uzophuma emlilweni, kodwa bona batshe abakufaka emlilweni. Haleluya, haleluya. Ngoba inamandla lento, linamandla eligama. Ndikukhupha emlilweni, ndikukhupha emlilweni, ungathi notsha, ungathi nenoyele, ndikukhupha emlilweni eligama
likaYesu liyakukhupha, likukhupha esingxakini, liyakukhupha, likukhupha endlaleni, likukhuphe ligama, likukhupha sebehleka, likukhuphe ligama, likukhuphe ligama. Asigqibe ma. Verse 23. Asigqibe. Lamadoda omathathu uShadrach noMeshach noAbednego awa phakathi kweziko elivutha umlilo ebotshiwe. Wasa uNebukadnezar ukumkani wothuka uyathuka uNebukadnezar ikumkani ithuswa ngalamadoda esiwa apha emlilweni. Intoni le imothusayo? Kodwa ikhona into emothusayo. Angekhe uthuke nje kanayikho. Ikhona into emothusayo. Intoni mama le imothusayo? Amen. Hallelujah. 24. Wasa uNebukadnezar ukumkani wothuka. Yeah. Wasuka ngobungxamo wathetha phaka wathi kumaphakathi akhe. Yeah. Besingajulelanga phakathi komlilo amadoda amathathu yini na? Into abathusayo ukumkani wothuswa ubona enye indoda phakathi kwamadoda amathathu. Ubona indoda engeyesine phakathi kwamadoda amathathu. Uthi besingafakanga amadoda amathathu na emlilweni, kodwa kokubona indoda yesine iphakathi emlilweni. KuYesu lo uphakathi emlilweni. Sebekufakile emlilweni kodwa la ukhona uYesu. Sebekufakile engxakini ukhona uYesu. Sebekufakile enkingeni ukhona uYesu. Uphakathi naye. Uphakathi naye. Asiye mama sizoyivala. Aphendula athi kukumkani unyanisile kumkani. Verse 25. Waphendula wathi khangelani ndibona amadoda amane ekhululekile Beboshiwe. phakathi komlilo. Beboshiwe. Kwakuba khululekile. Akhululwa ngubani? Akhululwa leligama. Akhululwa leligama. Liyakhulula ligama. Liyakhulula sekubashiwe. Liyakhulula igama likaYesu. Liyakhulula ligama. Liyakhulula ligama. Sekuboshiwe. Likhulula. Ulambile. Liyakhulula. Liyakhulula. Asiye baba. Ndibona amadoda amane ekhulekile ehamba phakathi komlilo engenzakele. Ukubonakala kweyesine kufana nonyana waThixo. Ukumkani befuna namadoda nzakale. uSathane ufuna wonzakale. Kodwa the devil is a liar. Sathane limongi. Ngeke aphumelele. Ngeke wena ulimone. Ngeke wena wenzebento. Ngoba ukhona uYesu. Likhona igama elingaphezu kwamanye amagama. Ikhona igama likaYesu. Sathane ufuna ulimale. Kodwa ngeke ulimale. Ngoba uYesu ukhululile. Wabakhulula namadoda. Jesus. Wabakhulula namadoda amathathu. Uthuswa ukubona indoda yesine ikhona iyabamba phakathi kwabo. Iyababa abashamba nokutsha. Bakhululekile. Nawe ukhululekile. Ngegama Nawe likaYesu. ukhululekile. Jesus. Nawe ukhululekile. Jesus. Nawe ukhululekile. Jesus. Nawe ukhululekile. Jesus. Nawe ukhululekile. Ebesithi babophile, uthi ukhulule. Ebesithi babophile, uthi ukhulule. Ngegama Ngegama Nkosi Jesu. Ngegama likaYesu. Ngegama Nkosi Yesu. Ngegama likaYesu. Uyakhulula yena. Uyakhulula yena. Jesus. Uyakhulula yena. Uyakhulula. Uyakhulula. Baxelele ubona ukhululiwe. Usibaxelele uba likhona igama elikhululayo. Hallelujah. Asigqibe mama. Asigqibe.
Asigqibe mama. Verse 26. Wasa uNebukadnezar wasondela esangweni leziko elivutha umlilo. Waphendula wathi, Shadrach, Meshach and Abednego, bakhonzi boThixo osenyangweni, kumani nize. Uyabakhupha kokani. Uyabakhupha kokani uNtabile. Sathana uNtabile seni. Sathana uNtabile ngobomi bakho. Sathana uNtabile ngempilo yakho. uNtabile ngabantwana bakho. uNtabile ngoba nokumkani wancama. Wabakhupha. Naye ngokuyambona lo Thixo. Ukhonzi wako uMeshaki no-Abednego. Oh Nkosi Jesu. Makabonakale nakuwe lo Thixo. Makabonakale kuwe Nkosi. Intshaba zakho zikukhuphe. Intshaba zakho zikukhuphe. Uthi uTata icango livulekile. Lavula icango. Indlela umkhonto umnelile endleleni. Umkhonto umnelile endleleni. Indlela yakho inhle, indlela yakho iyakhanya, indlela yakho uyivulile uThixo. Ngegama leNkosi uJesu uyivulile. Umkhonto umnelile. Uthi uTata uPostile akabambane nababambana nathi, bakalwe nabalwa nathi. Siyamva apha uthi uNebukadnezar uyancama, uyabakhulula. Uthini mama? Sizoyivala. Verse 27. Sahlanganisana nohulumeni nabathetheli mkhosi namabamba nabaphakathi okumkani bawakhangela lamadoda. Kubizwa amadoda amakhulu asebukhosini ngoba kukho ingxaki. Uthixo uyayenza ingxaki. Uyayenza uThixo ingxaki phezu kwengxaki. Ngokusiva ngoku amadoda amakhulu ayahlanganisana. Kutho nasi simanga sibasa umlilo sitshisa amadoda amathathu kodwa kuvele yesini indoda. Siyamangaliswa. Uyamangaliswa ukumkani. Ngokufuna uthatha isigqibo. Ufuna uthatha isigqibo. Kodwa before athatha isigqibo kodwa makabize amadoda amakhulu ecabinet yakhe azogqiba ngalabadoda amathathu uba athiwe nina. Asive mama. Ukuba umlilo awubanga namandla emizindeni yawo, akuhawukanga nalunwele lwenhloko yawo, ihembe zawo azibanga zizimbi. Umlilo kangube namandla. Umlilo kangube namandla. Ulamadoda naphezu kwakho umlilo awunamandla. Ngegama Ngegama likaYesu. leNkosi Yesu. Ngegama leNkosi Yesu. Umlilo kuwe awunamandla. Ngoba zange ube namandla. Soze ube namandla. Obaswayo ukumkani. Obaswayo uSathana. Onamandla umlilo kwakukaThixo. Umlilo kaThixo namandla. Hayi kaSathana. Hayi kumkani. Nganamandla. Asigqibe mama, sigqibe masigqibe. Ihembe zawo azibanga zizimbi nevumo lomlilo alifika kuwo. 28. Waphendula uNebukadnezar wathi makabongwe uThixo kaShadrach, Meshach and Abednego. Mabatsho kuwe bathi uThixo wakho makabongwe. Bambona apha kuwe uThixo wakho xa besenza zonke izinto abazenzayo kodwa sebatsho bathi uThixo wakho makabongwe. Sorry. Asiyema. Sizoyivala. Osithumileyo isithunywa sakhe wabasindisa abakhonzi bakhe ababekholose ngaye, baligqitha ilizwi lokumkani. Babanjalo. Aba bebekholose ngaye. Bebemthembile uThixo. Amen.
ebelithembile igama Nkosi yami. likaYesu. Ndifuna ukuthi themba igama likaYesu. Ungayeki uthemba. Isithunywa sithunyiwe ukuba sibasindise. Nawe sithunyiwe isithunywa sikusindise. Sithunyiwe isithunywa sikusindise. Hallelujah. Hallelujah. Asigqibe mama. Hallelujah. Afunde sigqibe. bayinikela imizimba yabo ukuba bangabusi bangaqhubuthi kuThixo nowuphi nonguwuphi ongenguye uThixo wabo. Bakhululwe ke lilonke uba mabambe boqubutha kuThixo wabo. Nkosi yami. Nawe sokhulekile uyoqubutha kwakho uThixo. uThixo ongumthala wezinsuku. Ungaqubuthi kwabanye uThixo. Nawe ufuna bawukhulule. Bawukhulule nakwewenu. Bawukhulule efamily yakho. Ngoba bekubona ukuthi ukhonza uThixo ophilileyo. Awukhulule. Athi hayi mntana mahamba. Abamkhonza lo Thixo ngoba siyambona nabo bazotsaleka bayeze. Ambonile uThixo wakho. Hallelujah. Asivale mama. 29 Ndiwisa umthetho wokuba zonke iintlanga nezizwe neelwimi esisukuba zithetha into eyimposiso ngoThixo kaShadrach noMeshach noAbednego ziyakwenziwa iziqwenga izindlu zabo zenziwa indawo ebuyiwa kuyo enhle ngenxa enokuba kungekho Thixo uphi unako ukuhlangula ngolu hlobo. Uboniwe lo Thixo. Uboniwe lo Thixo bambonile. Kodwa zonke inhlanga zaphaya ziyakhululeka. Ubana siqubuthi kwelikhaya elinamandla ekhaya. Asaqubuthi ngokuThixo bekumkani. Kodwa siqubutha kuThixo ongunaphakade. Nawe ukhululiwe. Uqubuthe kuThixo ongunaphakade. Bakubone nabo bakuchasileyo bambone uThixo wakho nabo kuze kuthi bancedakale egameni lenkosi uJesu. Into endiyithandayo apha kule vesi bazalwane ukubona nokumkani uthi wambona uThixo uShadrach noMeshach. Nathi uThixo simkhonzayo mabambone nabammelwane, mabambone nabasemsebenzini, mabambone nabasekuhlaleni, mabambone nabefamily yakho. Babone uThixo kuwe egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. Yabulela kakhulu. Sifikelele siphelweni inkonzo yethu ngenkosi uYesu engunaphakade. Amen. Ndinikezela kodwa ngoposti. Amen. Asiphakamise iminwe yawo sizothandaza egameni laJesu.